Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu shaˍ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 31 te leh 35 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Tuˉruˆ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ lo te leh, Deˍkaˍpawˇliˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'aw jehˇ lo hpanˍ k'ai leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, naˍ paw pawˆ leh tawˇ hk'a dehꞈ yaw maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shu Yeˍsuˆ geh shiˍ veu laˇ leh, yawˇ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ tuˬ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw awˬ moˍ lonˉ hk'aw Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ shiˍ tawˆ e leh, baˬ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Chaw oˇ ve naˍ paw hk'aw yawˇ ve laꞈ naw juˆ keu leh, ciˉ g'uiˇ hpeꞈ sheˬ leh, yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ htawˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi peuˬ leh, hk'anˇ leh, Eˇhpaˍtaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Hpaw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw oˇ ve naˍ paw kaˇ la leh, ha tehˬ awˬ kuˇ caˆ nuˇ k'ai leh, tawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ yaw g'a ve yoˬ. G'uiˬsha bon pa taw, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, awˬ lonˉ peuˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le bon hkawˇ law haꞈ yuˬ chehˇ ve, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve vuiˇ kuiˬ niˇ kuiˬ, ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo laꞈ k'awꞈ caˇ tawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hk'aˬ maw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ma te-a ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ shiˍ-a ve ngaˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ma te-a ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hk'aˬ ma paw sha ve, ngaˬ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ cuˇ leh daꞈ ve kanˉ, G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ ma te-a ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kanˉ te-a ve awˬ hk'awꞈ hk'e shehˆ hk'awꞈ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ te taˍ ve kanˉ awˬ lawn lehˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ca g'aw maˇ peuˬ, ca maˍ maˇ peuˬ, ca henˇ yuˬ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ te taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ te taˍ ve maˇ jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ laꞈ sheh te taˍ ve kanˉ awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ gu na-e laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ suhˉ jehˬ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, chi ve shehˆ lawn htaꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ gu na-e laˇ g'a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ tanˬ leh mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui k'oˆ ve, Raˍbiˆ-oˬ, chaw chi hpaˇ paw la htaˇ kaꞈ tanˬ leh mehˆ cuˉ-a ve chi, yawˇ ve venˇbaˆ pa taw leh laˇ? Maˇ heˆ k'o, yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ pa taw leh laˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui na piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve venˇbaˆ pa taw mehˆ cuˉ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ pa taw mehˆ cuˉ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬ chaˇ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ ciˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ sheˬ leh, jeꞈ nehˆ te sheˬ leh, mehˆ shiˍ htaꞈ shehˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Shiˉloꞈ g'uiˬ po lo k'ai leh ca tsuhˇ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yawˇ k'ai leh ca tsuhˇ baˬ ve pa taw, mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 31, 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ lo te leh, Deˍkaˍpawˇliˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'aw ji lo hpanˍ k'ai leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ paw pawˇ leh tawˆ hk'a dehꞈ yaw maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ shu yawˇ geh shiˍ laˬ leh, yawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ Yeˍsuˆ laꞈ sheh taˍ leh gu na-e laˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ lehˬ, chaw naˬ oˇ ve naˍ paw hk'aw lo yawˇ ve laꞈ naw juˇ keu leh, ciˇ g'uiˇ hpeꞈ sheˬ leh, yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ htawˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh, Eˇhpaˍtaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Eˇhpaˍtaˍ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, hpaw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw naˬ oˇ ve naˍ paw kaˇ leh ha tehˬ awˬ kuˇ caˆ nuˇ la leh, tawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ yaw g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh gu na-e piˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 10 te leh 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ piˇ chehˇ htaˇ, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ neˇ geh leh cawꞈ k'awꞈ leh te leh naˬ chehˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ oˇ ve awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ laꞈ sheh taˍ piˇ leh, teˇ cawˬ haˉ yaˇ miˇ oˇ ve cawꞈ hteˇ leh te leh na-e la leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo kaꞈ, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ neˇ geh leh naˬ chehˇ ve yaˇ miˇ ma awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ laꞈ sheh taˍ piˇ leh gu na-e piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh gu na-e tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aw pui hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ te gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ daꞈ la kehˬ la tuˬ nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ laꞈ sheh cheˇ leh, hkiˬ tuꞈ paˍ htaꞈ htawˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ te gaˇ ve yoˬ. Daꞈ la kehˬ la-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ hkiˬ tuꞈ paˍ a naˍ mehˉ k'ai leh daꞈ la kehˬ la ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh gu na-e piˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ kaˍ teˇ kaˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 11, 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hawˉ hpawˇ lo cawˬ ve Naˍiˉ venˇ lo k'ai leh, venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo gaˬ htaˇ, mehˇchawˇma yaˇ suh taˍ ve htaꞈ ca taˆ tuˬ tuˬ shu taˆ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ mehˇchawˇma htaꞈ g'a mawˬ leh, ha k'aˉ jaˇ ve hk'aw, Taˇ hawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ paˇ lo k'ai leh, taˆ tuˬ htaꞈ htawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Chaw haˉ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, tuˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mehˇchawˇma yaˇ paˍ suh taˍ ve hk'aw tu mui leh tawˇ yaw ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ, suh taˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ na lo k'oˆ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu ngaˇ taw lehˬ, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ, gu na-e laˇ g'a ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ, suh taˍ ve chaw htaꞈ htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve laꞈ sheh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, chaw naˬ laiˉ g'aˇ, a naˬ a gawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ gu na-e piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, teˇ g'aˇ le le ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ gu na-e laˇ chehˇ ve yoˬ. Gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh gu na-e laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ, suhˉ jehˬ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caˬ cuˉ htaꞈ hpuiˇ baˬ tuˬ, caˬ hpuiˇ tuˬ vawˆ taˍ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caˬ cuˉ htaꞈ hpuiˇ baˬ tuˬ, caˬ hpuiˇ tuˬ vawˆ taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve, maˇ yonˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ suh puiˉ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo tuˉ baˬ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve leh maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ suhˉ jehˬ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ htaꞈ htu baˬ leh, aˬ miˍ hk'aw lo baˬ keu tuˬ, suhˆ cehˬ hkuiˉ peuˬ lo ceˇ ceˇ teh taˍ peuˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve chaw, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, daꞈ ve yonˍ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chaw, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve chaw, daꞈ ve cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, suhˉ jehˬ tuˬ ve kanˇ paˆ yawˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ ve suhˉ jehˬ ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo caˬ cuˉ htaꞈ hpuiˇ baˬ ve hk'e le maˇ g'a hpuiˇ baˬ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui a shu awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ ve, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 22 te leh 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo tawˆ-e leh, iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh, Yeˍsuˆ geh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve htaꞈ Peˍtruˆ g'a mawˬ htaˇ, kawˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˬ loꞈ-e ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ cawˬ haˉ yawˇ ve laꞈ sheh che leh Peˍtruˆ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve kanˇ paˆ laꞈ sheh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve laꞈ taw k'aw nyiˇ paˉ htaꞈ shu cuˇ htaꞈ keu leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ na lo k'oˆ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve laꞈ sheh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ yuˬ co a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a naˍ laiˉ ceuˬ, chaw naˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ gu na piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ aꞈ taˉ la ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha cuˇ leh kanˉ te taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve kanˉ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ, kanˉ awˬ vuiˬ piˇ taˍ la ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 14, ka naˆ 12 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve, Yeˍsuˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ tcuh taˉ laˇ ve, k'oˆ taˉ laˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh coˇ caˇ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, teˇ geh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ ve 20, ka naˆ 34 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve laꞈ sheh chi lehˬ, ngaˬ leh ngaˬ geh chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ, kanˉ te ve laꞈ sheh hpehꞈ ve tehꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ-a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh htawˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ, kanˉ te chehˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ ve 9, ka naˆ 36 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Dawˍkaˍ ve laꞈ sheh chi lehˬ hk'aˬ hk'e ve laꞈ sheh le tehꞈ k'oˆ k'o, mehˇchawˇma hui htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ ve law. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh htawˇ, Dawˍkaˍ ve laꞈ sheh hk'a shuˍ, mehˇchawˇma hui htaꞈ ga piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8, ka naˆ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve Maˍgaˍdaˍraˆ Maˍriˆ, Yoˇhanˍnaˆ leh Suˇsaˍnaˆ hui ve laꞈ sheh hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui geh lo cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve Maˍgaˍdaˍraˆ Maˍriˆ ve laꞈ sheh hk'a shuˍ, Yoˇhanˍnaˆ ve laꞈ sheh hk'a shuˍ, Suˇsaˍnaˆ ve laꞈ sheh hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, yaˇ miˇ ma ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve hpu shi htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ chehˇ ve, tanˇ piˇ g'a ve, tanˇ piˇ tuˬ ve laꞈ sheh teˇ maˬ le le hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ dawˇ law chehˇ ve yoˬ mehˍ. A shu yawˇ ve hpu shi htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, shu ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, meuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi k'oˆ leh, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, mehˆ cuˉ ve chaw, naˍ paw pawˇ ve chaw, k'aˍ ve chaw, neˇ geh ve chaw, hki tuꞈ pa, a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ leh, ga piˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, teˇ geh chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na-e chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ peun kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon nyi shinˉ nyi te tu la ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ g'aꞈ me la leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw, Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh teˇ maˬ le le Yeˍsuˆ te taˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh shu ve co ha maˇ maˇ htehꞈ hk'aw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga piˇ g'a ve laꞈ sheh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˆ baˬ piˇ g'a ve laꞈ sheh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw na-e la hpehꞈ tuˬ, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw dawˇ sha la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve Covid-19 a naˍ hpehꞈ la chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ, awˬ pfuhˇ ma ehˉ chi htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ g'a dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A naˍ chi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo haˆ haˆ jehˇ k'ai tuˬ, haˆ haˆ suh k'ai tuˬ, haˆ haˆ mehˉ k'ai tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Covid-19 a naˍ chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ tcuhˉ hk'a yeˬ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ luˬ la leh G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yehˬ k'a le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˉ hk'a dehꞈ yeˬ leh, bon tcuhˉ shiˉ tcuhˉ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ tcuhˉ k'a tcuhˉ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a htaꞈ laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ bawˬ maˇ kaˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te caˇ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, meuˬ caˇ vaˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le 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 loˍ chehˇ ve daꞈ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ G'uiˬsha ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha uˉ peunˍ a shaˉ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ lawˬ hkawˇ lawˬ yuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ ehˉ 26 te leh 28 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ ehˉ 26 te leh 28 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ ve. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hpehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, hkaoˍmonˇ awˬ pon leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh veuˬ. Co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'uiˬ pui awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh k'a suh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ gu te laˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve uiˍ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, g'a k'awꞈ caˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le, nyi ma co ha awˬ tawˍ hk'a gaˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh, bon htaꞈ chiˇ mvuh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ g'uiˬ pon awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh, co ha a shaꞈ g'a shoˆ k'ai chehˇ ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ bon awˬ pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve awˬ bon jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi nyi ma gu leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ nyi ma gu chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve, G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ meh htaꞈ cuˇ leh, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ tan, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ hkaoˍmonˇ chi htaꞈ pehˬ g'a taˍ peuˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Hkaoˍmonˇ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to awˬ shaˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ yuˬ ve caˇ ve teˇ pawˆ le le Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ la ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hkaoˍmonˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a peuˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ chi lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e, teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ na leh Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ hpfuhˇ tanˇ htaꞈ a shawˉ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaw teh taˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh k'awꞈ tanˇ keu hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve teˇ ha pa Jawˇmawˇ ve pawehˇ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon dawˇ nawˇ daꞈ leh bon lawˬ daꞈ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shiˉ co co cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon shiˉ haꞈ yuˬ sheˍ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ geh bon hkawˇ g'a na ve, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu ve, teˇ geh Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'aw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. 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 Nuˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw g'a toꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh k'ai chehˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ leh k'ai htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a g'a ceh yoˬ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ tuˬ, Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ